Warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini kenakan bendenan nih, kira-kira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Seluruh dewan guru yang kami banggakan, seluruh panitia penyelenggara Zikra Maulidir Rasul pada malam ini yang kami banggakan, hadirin hadirat, para undangan, terutama para wali santri sè bhâdhân kaulâ hormati. Bapak Ibu sekalian, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan saat mangkèn patut asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kadhimma berkat taufik hidayahèpon, kaulâ ajunan sadhâjâ samangkèn panèka bisa along-polong è ka'anjâ sè insyaallah penno barokah. Èngghi ka'dinto dalam rangka memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang patut membanggakan bagi kaulâ ajunan para wali santrè, Zikra Maulidir Rasul panèka, è saat mangkèn, la panèka 100% dilakukan, diselenggarakan, diusahakan oleh anak-anak kita. Boleh tepuk tangan? Kalakowan rajina padâ bân mangkèn nèka, para rabu sadhâjâ, ta' ghâmpang. Ta' ghâmpang. Coba bu-ibu soro nyarè terop nèka bhâi. Bisa, yuk. Nah? Bilâ. Èmo bân polana, ngghi. Napa-napa polè soro nyarè biaya. Jhângka', son, bân macemma. Nèka bânnè kalakowan nèka, memakan pikiran, memakan tenaga, dan juga memakan biaya. Anak kita sudah bisa melaksanakan, alhamdulillah. Mudah-mudahan semuanya bawa barokah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ, sebelum kita berlanjut lebih jauh, karena acara mangkèn nèka bâk rosak sakonè'. Mestinya pembukaan, terus pembacaan ayat suci Al-Quran yang biasa, lalu sholawat, baru sambutan. Nèka langsung pertama sambutan. Mohon maaf, kalabân bhâdhân kaulâ bâdâ kepentingan di luar, terpaksa. Para rabu sadhâjâ, bhâdhân kaulâ mator sakalangkong dâ' ka para ajunan sè ampon ngèstowaghi undangan na'-kana' saat mangkèn nèka, dan itu adalah sebagai wujud terima kasih sampèyan dâ' ka na'-kana' jhughân. Itu merupakan suatu penghargaan dâ' ka na'-kana'. Dhâddhi para ajunan èondhâng, pas ngèstowaghi ongghu, rabu ongghu, na'-kana' nèka dhâddhi tombhâ. Sabâb sè malarat bâdâ è kamalarat nyamana. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Para wali morèd sè ghi' bâdâ neng di luar ta' langkong ngèrèng maso', na'-kana' malè ta' karè malarat. Bisa nempatè neng-enneng è sakola'an di lao'. È ka'dinto di lao' ghi' lèghâr. Alhamdulillah. Dhâddhi korsèna nèka ta' kabuwâ'. Ta' onèng polana mèpè dana napa enten polana. Dan kaulâ terros mènta'a dukungan para ajunan sadhâjâ dalam membimbing, membina na'-kana'. Samangkèn panèka sareng orèng towa na'-kana' èangghebbhâghi cengkal, èangghebbhâghi korang bisa diatur karena kemajuan kabâdâ'ân nèka. Na'-kana' èn-maènan, takal ta' ètemmo bâktona. Malem nekko' HP, sèyang nekko' HP. Bahkan dhâng-kadhâng ka sakola'an nekko' HP, dâlem kellas pon dhâng-kadhâng nekko'. Mon karo ètegghu' pèndhâna. Jhâ' rèngan ghuruna nerrangngaghi, pas sompet kowengnga. Ngangghuy napa headset kalè. Tapè para rabu sadhâjâ, masih bisa diusahakan. Insya Allah, manabi para ajunan sadhâjâ tekun, terus selalu tidak henti-hentinya adu'a dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah masih bisa. Dan ini kami akan tunjukkan buktinya. Kaulâ membila na'-kana' nèka dalam taon mangkèn, kadhi napa na'-kana' bisa sedikit banyak menghafal Al-Qur'an. Dan kaulâ mulai daripada juz amma. Alhamdulillah, satu juz hampir hafal semua. Tolong kepada anak-anakku yang penghafal juz amma, dipersilakan ke pentas. Dimma, teh? Ayo, ke atas. Ini mana, Kak? Oh, bâdâ è budi. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ini yang disebut dengan ahlullah, keluarga Allah. Wah, insya Allah semuanya ahli surga. Amin, Allahumma amin. Dâ' remma rè kana' mon arèya korang ngadâ', arèya pas nangalè'è dâsa. Hah? Oh ya, sini yang neng-neng ya. Para rabu sadhâjâ, inilah anak-anak kita penghafal juz amma. Sobung sè èkaterro kaulâ kèng coma ghu'-lagghu' nalèkana kaulâ ajunan para wali santrè napa' dâ' ka panggilanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak bisa ngaji Quran untuk kita. Amin, Allahumma amin. Coba kita mulai. Baca surat pertama. A'udzu.